Ndewo. The lesson for today is titled Kpakpando n'elu, the star above, and it's a Christmas carol. It's a very simple Christmas carol in Igbo language. But before we start learning this song, we're going to look at 5 key words and phrases that we will learn whilst singing this song. And these words are Kpakpando, star, Kpakpando, star. Ị hụrụ kpakpando a? Did you see this star? Kpakpando, star. N'elu, above or on top of. Edebere m ya n'elu. I kept it on top. N'elu, above or on top. Ịga, the verb to move, to go or to proceed. Ị chọrọ ịga ahịa? Do you want to go to the market? Gawa na ana m abịa. Just move, I'm coming, I'm following you. Ịga, to proceed, go or move. Eze, king. Eze abatala, the king has entered. Eze, king. Ụwa, world or earth. Ụwa, world or earth. Anyị nọ n'ụwa, we are in the world or we are on earth. Ụwa, world or earth. Ready? Let's begin. Ka anyị bido. Kpakpando n'elu, anyị ga-esoro ya na-aga. Kpakpando n'elu, anyị ga-esoro ya na-aga. Ebe a mụrụ onye nzọpụta n'ụwa. Ebe a mụrụ onye nzọpụta n'ụwa. Kpakpando n'elu, anyị ga-esoro ya na-aga. Kpakpando n'elu, anyị ga-esoro ya na-aga. Ebe a mụrụ eze kasị eze n'ụwa. Ebe a mụrụ eze kasị eze n'ụwa. And we'll sing it again. Kpakpando n'elu, anyị ga-esoro ya na-aga. Kpakpando n'elu, anyị ga-esoro ya na-aga. Ebe a mụrụ onye nzọpụta n'ụwa. Ebe a mụrụ onye nzọpụta n'ụwa. Kpakpando n'elu, anyị ga-esoro ya na-aga. Kpakpando n'elu, anyị ga-esoro ya na-aga. Ebe a mụrụ eze kasị eze n'ụwa. Ebe a mụrụ eze kasị eze n'ụwa. And so the 5 key words we've learned from this song are Kpakpando, star. Kpakpando, star. N'elu, above or on top. Ịga, to proceed, go or move. Ịga, to proceed, go or move. Eze, king. Eze, king. Ụwa, world or earth. In conclusion, always remember that practice makes perfect.
and that each effort you make brings you closer to your Igbo language and culture learning goals. Ka o mesịa. See you on the next lesson.